Bu günlerge Payat Nikolay Ivанович Харитонов чор төрөбүтэ агуон 5 сыла белетенерин истен Ирах усалдан улууһуттан коһоонньут Полина Победа нюрбаларга анан суруйан ыппыт коһоонун бар дьоҥҥутугар бэлэх уунабыт. Чулуу киһи Паять Николай чорга ананар. Ааттыын суоллуун чуор деммит, нюрба сирин ааттаппыт, коһооннорго холбообут ырыаларга ыллаппыт, нюрба самаан сайына айылҕатын тыллыыта, инникилээх уолоҕо орто сиргэ төрөөбүт. Ийэ аҕа тапталын кини сите билбэтэх, оҕо дьиэтин дьиэкынан аатын чуордук ааттаппыт. Оло хоннук этэ диэн өстүүбэккэ олоҕор таптал сырдык санааны тиспит кини коһоҥҥо. Нюрба вальса биллэҕэ, таптыыр сүрэхүн күүгэ хайдах курдук уйдаран, сыста таалан ыларын. Дьыллар сыллар ааһаллар, чуорбу таата чуор, нюрба сирэ умнубат, чулуу Паять киһитин. Полина Победа уус алдан ыам ыйын отут күнэ икки тыһынча сүүрбэ сыл.